Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pelajaran kita yang berkaitan dengan agama yang kita sayangi di bawah topik nasihat Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada para remaja. Nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para remaja. Kita awali topik ini dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang derajatnya hasan sahih. Kata Imam At-Tirmizi, An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yauman faqala ya ghulam ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tijahak wa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at 'ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u 'ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu 'alaika jaffatil aqlam wa tawiyatis suhuf. Rawahu Tirmizi. Qala hasanun sahih. Kita terjemahkan dulu secara harfiah. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, yaitu Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma? Pada satu hari aku berada di belakang Rasulullah. Dengan makna boncengan. Mungkin di atas keledai, mungkin di atas onta atau kuda. Zaman itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma
jalan bersama. Apa kata Nabi kepada Abdullah ibnu Abbas? Ya ghulam, anak muda. Ghulam ini dalam bahasa Arab mengandung makna anak umurnya belasan tahun. Umur belasan tahun. Mungkin bahasa kita remaja. Ya ghulam, anak muda. Peliharalah Allah. Niscaya Allah akan pelihara kamu. Peliharalah Allah. Niscaya kamu dapati Allah berada di depanmu. Apabila engkau ingin meminta sesuatu, mintalah kepada Allah. Bila engkau ingin memohon sesuatu, mohonlah langsung kepada Allah. Selanjutnya kata Nabi, ketahuilah olehmu, wahai anak muda, sekiranya umat semuanya berkumpul, bersepakat untuk memberi sesuatu manfaat kepadamu, niscaya mereka tidak akan dapat berbuat demikian. Mereka tidak akan dapat memberi manfaat kepadamu, walaupun semua sepakat akan memberi perkara itu kepadamu. Mereka tidak akan dapat memberinya kepadamu kecuali dengan sesuatu yang telah ditetapkan atau ditakdirkan oleh Allah. Dan sekiranya sebaliknya mereka berkumpul bersepakat untuk memudaratkan kamu, untuk membahayakan kamu, untuk mencelakakan kamu, mereka juga tidak akan dapat berbuat demikian. Melainkan dengan sesuatu yang telah ditetapkan atau ditakdirkan oleh Allah. Lalu Nabi akhiri nasihatnya, dan telah diangkat segala pena dan telah kering segala buku. Hadis Hasan Sahih riwayat Imam Tirmizi. Okey. Ini baru namanya terjemah harfiah. Macam mana Pak Ustaz kita ingin ambil pengajaran daripadanya? Nah, untuk mendapat pengajaran daripada hadis tersebut, kita perlu kepada terjemah maknawiyah. Yang untuk hadis namanya syarah. Untuk Quran namanya tafsir. Itu sebabnya setelah itu ada syarah al-hadith. Okey. Supaya lebih sempurna pemahaman kita, Ustaz akan buat syarahan bahagian demi bahagian. Yang pertama, ihfazillah yahfazka. Wahai anak muda, peliharalah Allah. Niscaya Allah akan pelihara kamu. Apa maksudnya? Barangkali terbayang oleh kita bila pelihara itu, kita akan jaga dia, kita akan beri dia makan, kita akan beri dia minum, kita akan beri dia tempat. Seperti kita memelihara kucing, memelihara ayam. Kita sediakan makan, minum, hatta memelihara ikan dalam akuarium.
bukan hanya makannya, tapi kita juga akan jaga kebersihan airnya, oksigen, dan lain-lain. Tapi peliharalah Allah, bukan itu. Itu sebabnya kita perlu pada terjemah maknawiyah. Ini dia. Maksudnya, kita hendaklah senantiasa memelihara hukum hakam Allah. Kita hendaklah senantiasa memelihara hak Allah. Kita hendaklah senantiasa memelihara perintah Allah dan larangan Allah. Kita pelihara, yaitu dengan mengerjakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Peliharalah Allah dengan makna itu. Peliharalah hukum hakam Allah. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Nah, apa dia amalan wajib atau perintah Allah yang paling utama? Amalan wajib yang paling utama agar dipelihara ialah ibadat salat. Maknanya peliharalah salat. Penuhi rukun syarat, tertib, khusyuk. Dan juga termasuk ke dalam makna peliharalah ialah kita mesti memelihara anggota badan. Kita mesti menjaga anggota badan kita daripada melakukan perkara-perkara haram. Jauhi diri daripada berzina, minum arak, berjudi, dan lain-lain. Dan di antara hadis yang menyebut tentang pemeliharaan ini, di antara hadis lain yang menyebut tentang pemeliharaan ini, pelihara anggota, apa kata Nabi? Hadis dari Abu Hurairah. Man hafiza ma baina lihyaihi wa ma baina fakhzaihi falahul jannah. Ada riwayat lain, admin li ma baina lihyaik wa ma baina fakhzaik admin lakal jannah. Banyak riwayat tentang itu. Maknanya, peliharalah olehmu apa yang terdapat di antara dua janggutmu dan apa yang terdapat di antara dua pahamu, aku jamin untukmu syurga. Istilah orang Arab, peliharalah apa yang terdapat di antara dua janggutmu, janggut dan misai, yaitu mulut. Pelihara daripada memfitnah, pelihara daripada mengumpat, pelihara dari berbohong, pelihara dari makan-makan yang haram. Dan peliharalah apa yang terdapat di antara dua pahamu. Kalau laki-laki namanya zakar, kalau perempuan namanya faraj. Maaf cakap, kemaluan. Pelihara. Bila kamu dapat pelihara apa yang terdapat di antara dua janggutmu, yakni mulut, dan apa yang terdapat di antara dua pahamu, yaitu kehormatan dirimu, aku jamin untukmu syurga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ringkasnya,
Ada dua makna yang dimaksudkan dengan memelihara Allah. Ada dua. Pertama yang ada kaitannya dengan hati. Pelihara hati dari segala penyakit hati, terutama syirik. Pelihara akidah. Pelihara tauhidmu. Jadi makna pertama memelihara hukum hakam yang berkaitan dengan amal-amalan hati. Jaga keimanan atau akidahmu, keikhlasan, rasa takut, rasa harap dan sebagainya. Dan pelihara hati dari segala penyakit-penyakit hati seperti riya, syirik, hasad, dengki, ujub, takabbur. Pelihara. Dan yang kedua, dengan makna pelihara yang bersangkutan dengan amalan anggota zahir. Apakah amalan itu membawa kepada kebaikan agama, seperti salat, menutup aurat, dan sebagainya, atau yang dapat membawa kepada kebaikan dunianya, yaitu jaga ketika bermuamalat atau aktiviti yang mendatangkan faedah. Pelihara. Jangan buat suka-suka hati. Tidak melakukan produk macam-macam gaya yang kita pertunjukkan sambil mendedahkan aurat. Ditegur marah. Peliharalah Allah, niscaya Allah pelihara kamu. Itu namanya mantuk yang tersurat. Apa dia yang tersirat? Jika kamu tidak pelihara Allah, jangan harap kamu akan dipelihara oleh Allah. Tidak cepat, lambat, kamu akan lingkup. Sebagaimana terjadi sebelum ini. Ditegur marah, malah mencabar lagi pihak jabatan agama. Akhirnya lari. Keluar negara. Itu dia. Bila aktiviti Anda tidak mengarah kepada memelihara hukum hakam Allah, macam mana Allah hendak pelihara awak? Malah mencabar lagi. Akhirnya, di dunia lagi sudah terasa. Allah biarkan. Allah tidak jaga. Ambil pengajaran daripada hadis ini. Cuma suka Ustaz pesan, walaupun nasihat ini untuk remaja, sebenarnya sifatnya am. Termasuk warga emas, termasuk golongan lansia, lanjut usia. Walaupun tidak remaja lagi, malah punya cucu dah remaja. Sebab umur dah 60, 70, 80. Mereka tetap tertakluk dengan nasihat ini. Berapa banyak orang yang makin tua makin jadi? Berapa banyak orang-orang yang tua tak ingat tak lama lagi akan mati. Terus saja yang difikirkannya dunia, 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 dunia. Sebelum Ustaz lupa, Ustaz ingin maklumkan, walaupun ini nampaknya macam nasihat untuk remaja,
tapi juga nasihat untuk orang yang tua-tua seperti kita. Malah bagi ustaz yang perlu ambil pengajaran ini, lebih-lebih lagi terhadap orang tua. Sebab tak lama lagi akan jumpa dengan Allah Azza wa Jalla untuk mendapat balasan. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz kirim kepada tim supaya dimasukkan kepada grup dengan topik redha Allah adalah syarat utama untuk layak masuk syurga. Redha Allah. Macam mana cara untuk mendapat redha Allah? Senang saja. Pelihara saja hukum hakamnya. Macam mana cara untuk mendapat redha ibu bapa? Ikuti saja nasihat mak bapa. Turuti nasihat-nasihat yang baik-baik dari ibu bapa. Betul tak anak tersebut layak mendapat redha ibu bapa? Tapi jika sebaliknya, nasihat ibu bapa diabaikan, ibu bapa akan murka, ibu bapa akan marah. Sama betul prinsip itu dengan cara untuk mendapat redha Allah. Okey, pelihara Allah. Sama ada yang ada kaitannya dengan hati atau yang ada kaitannya dengan amalan yang bersifat zahir. Kita teruskan. Itu baru bahagian ihfazillah yahfazka. Peliharalah Allah, niscaya Allah pelihara kamu. Apa pula maknanya? Ihfazillaha tajidhu amamak. Peliharalah Allah, niscaya kamu dapati dia berada di depanmu. Ini dia. Maksudnya, jika kita memelihara Allah sebagaimana maksud di atas, maka dia bukan saja akan mendapat pemeliharaan daripada Allah, malah Allah akan berada di hadapannya untuk bersamanya di mana saja dia pergi. Allah akan menolongnya. Allah akan mengawalnya. Allah akan memperkuatkan hatinya. Allah akan tunjuk dia ke jalan yang lurus. Yes, itu maksudnya. Sebagai perbandingan, walaupun tidak setaraf, betul tak orang-orang mulia, orang yang tinggi kedudukannya, orang yang dipandang terhormat dalam masyarakat, apakah agung namanya, apakah sultan namanya, apakah presiden namanya, apakah MB namanya, apakah PM, Perdana Menteri namanya. Betul tak kemana-mana mereka pergi akan ada motor rider di depan untuk kelancaran perjalanan orang penting ini, kiri, kanan, belakang. Apa tujuannya? Tujuannya untuk keselamatan orang yang diiringinya. Kalau ada perkara-perkara yang tak elok berlaku di hadapan, mereka dulu, pengiring ini, akan berurusan supaya yang di belakang ini selamat. Lebih kurang macam itulah. Bila kita pelihara Allah, kamu akan dapati Allah berada di depan,
Maknanya Allah akan protect kamu. Allah akan lindungi kamu. Dan kamu akan sampai ke destinasi dengan selamat. Yes. Cantik. Dalam maknanya. Orang yang mendapati Allah besertanya akan selalu merasa tenang, gembira, kuat, dan tidak ada yang perlu ditakuti. Mengapa perlu takut? Kalau Allah sudah bersama kita. Sila rujuk balik buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 2, Babul Ma'iyah. Babul Ma'iyah maknanya bab kebersamaan Allah dengan makhluk. Ia terbagi dua. Ada Al-Ma'iyatul Ammah, ada Al-Ma'iyatul Khassah. Ustaz nak bagi homework sikit. Ustaz nak bagi sedikit kerja rumah. Baca bahagian akhir dari Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 2, bab kebersamaan Allah dengan makhluk. Sangat cantik. Kalau kita faham dan amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Kalau Allah senantiasa bersama kita, kita jadi insan yang tidak pernah takut kepada sesama manusia selagi kita berada di atas jalan yang benar. Sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Tidak takut apa? Bukankah Allah akan menguatkan semangat Nabi Musa? Bukankah Allah pernah menguatkan semangat Nabi Musa dan Nabi Harun, dua beradik, ketika mereka merasa takut berhadapan dengan Firaun? Firaun yang zalim. Ini namanya takut fitrah. Takut fitrah hukumnya boleh. Takut mendekati ular karena takut dipatuk, takut memegang harimau, takut digigit, takut memegang kalajengking lipan, takut disengat, takut memperbaiki barangan elektrik sendiri, takut mendapat kejutan, takut pergi kawasan yang gelap pada waktu malam. Biasanya tempat-tempat seperti itu kita akan dirompak atau akan dihalang. Takut macam itu namanya takut adat. Tak mengapa. Takut kebiasaan. Jangan katakan namanya Nabi Musa dan Harun, mengapa mesti takut? Tak boleh. Allah sebut dalam firman-Nya, tolong perhatikan. Apa kata Allah dalam surat Taha ayat 46? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah berfirman, jangan kamu berdua, hei Musa dan Harun, jangan takut terhadap Firaun. Sesungguhnya aku bersama-sama kamu, aku mendengar dan aku melihat. Mendengar teguran ini langsung datang semangat Nabi Musa dan Nabi Harun jumpa Firaun. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menghibur Abu Bakar As-Siddiq ketika mereka pergi hijrah sembunyi-sembunyi meninggalkan Mekah. Mereka dikejar oleh orang-orang kafir. Mereka masuk ke dalam gua.
Nabi Muhammad tidak takut. Tapi sahabatnya Abu Bakar takut. Sangat takut. Lalu apa kata Nabi? Allah ceritakan dalam Al-Quran. إِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا. Ketika orang-orang kafir musyrikin Mekah mengeluarkannya dari Mekah, maknanya Nabi Muhammad dan Abu Bakar dikeluarkan. Mau dibunuh. Akhirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditemani Abu Bakar hijrah ke Madinah. Ketika masuk dalam gua, Nabi dapati kawannya itu sangat takut. Lalu apa kata Nabi? La tahzan. Jangan kamu bersedih, wahai teman. Sesungguhnya Allah bersama kita. Surat At-Taubah ayat 40. Jadi kesan sandaran kita langsung kepada Allah, minta tolong pada Allah, tak ada apa yang perlu kita takuti. Tapi sekali lagi Ustaz ingin katakan, walaupun takut itu termasuk ibadat hati, tapi ada jenis takut yang dibolehkan, yang dipanggil dengan takut kebiasaan, yang dalam bahasa Arabnya disebut dengan takut adat. Yang boleh membawa syirik ini takut khurafat. Entah mendapat giliran nomor 13, langsung kita balik. Tak mau ikut interview. Sebab number itu number sial. Itu namanya takut khurafat. Sila rujuk balik buku Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Ketika memperkatakan tentang jenis-jenis ibadat. Ada ibadat hati, ada ibadat badan, ada ibadat lidah, dan ada ibadat harta. Kemudian apa kata Nabi? Selanjutnya, jika kamu memohon, mohonlah langsung kepada Allah. Maksudnya, kalau tadi meminta, wa iza sa'alta fas'alillah. Bila engkau meminta sesuatu, mintalah kepada Allah. Wa iza sta'anta, bila engkau memohon pertolongan, mohonlah pertolongan kepada Allah. Maksudnya, setelah kita meyakini bahwa jika kita memelihara hukum mahkam Allah, niscaya Allah akan senantiasa berada bersama kita dengan ilmunya, hidayahnya, pertolongannya. Maka sudah sewajarnya lah, jika kita memohon sesuatu, hendaklah kita memohon kepada Allah yang maha dekat, lagi maha pemberi. Allah qarib, dekat. Allah itu Wahhab, maha pemberi. Dua nama ini akan kita pelajari nanti insya-Allah dalam kitab Al-Asma'ul Husna. Allah itu dekat, qarib. Dan Allah Subhanahu wa taala itu Wahhab, maha pemberi. Dan bukan memohon kepada yang lain, kecuali dalam hal-hal
yang makhluk boleh lakukan. Itu tak mengapa minta pertolongan. Umpamanya almari yang berat itu tak mampu kita dan isteri kita angkat, telefon jiran tetangga, boleh tak tolong kami hendak pindahkan almari kami ke tempat yang lain. Boleh minta tolong macam itu, sebab itu minta tolong dalam kemampuan manusia. Minta tolong pinjamkan duit RM100. Itu manusia mampu. Yang macam itu boleh. Dan minta tolong dalam perkara-perkara yang makhluk tak mampu, syirik hukumnya. Dan itu namanya syirkut doa. Kita mesti minta pada Allah. Permohonan manusia kepada Allah ada dua cara. Nih. Permohonan manusia kepada Allah ada dua cara. Pertama melalui lisan. Yang kedua melalui amalan. Baru-baru ini Ustaz ada tulis jenis-jenis doa. Ada namanya doa ut-talab. Doa sambil meminta. Ya Allah, kasihanilah aku. Ya Allah, berilah aku rezeki. Ya Allah, sihatkanlah badanku. Ya Allah, panjangkan umurku. Itu namanya doa ul mas'alah. Doa sambil meminta. Satu lagi doa usana. Doa sanjungan. Kita menyanjung Allah, menyanjung Allah. Sebagaimana zikir yang dibaca oleh Nabi Yunus dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sebagaimana permohonan ampunan daripada datuk kita Adam dan nenek kita Siti Hawa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tetapi yang kita hendak sebut ini, dia doa dari jenis lain. Ada dengan lisan, ada dengan amal. Okey, kita baca. Doa melalui lisan. Kita ungkapkan isi hati kita melalui lidah dengan penuh khusyuk dan merendah diri, tawaduk di hadapan Allah yang Maha Kaya lagi Maha Berkuasa. Sambil merintih, bermunajat, Ya Rabb. Waktu tahajud, witir, sepertiga akhir malam, mengadu pada Allah. Melalui lisan. Yes, itu yang pertama. Yang kedua, melalui amalan. Apa saja amalan yang dilakukan? Apakah sebagai pedagang? Apakah sebagai doktor, pekerja kilang, penuntut ilmu? Ini juga adalah doa dan lain-lain. Hendaklah mereka senantiasa ingat pada hukum hakam Allah. Bila kita berniaga, kita ingat bahawa berbohong itu dosa. Curang dalam timbangan itu dosa. Bila kita sebagai doktor, kita buat dengan sepenuh hati. Bukan hanya dengan mencari keuntungan, dengan membohongi pasien atau pesakit. Begitu juga ketika menuntut ilmu. Pastikan ilmu yang kita ambil itu ada dalilnya. Semata-mata karena Allah untuk menyelamatkan akidah dan cara ibadat kita kepada Allah.
Hendaklah mereka senantiasa ingat kepada hukum hakam Allah ketika melaksanakan tugas-tugas masing-masing, sambil mengharap kiranya pekerjaan tersebut dapat membawa kebaikan baginya pada masa hadapan. Seperti tugas Ustaz menyampaikan kebenaran dengan berbagai-bagai topik. Menulis buku. Kita tak nafikan dengan usaha ini dapatlah sedikit income untuk hidup. Membantu anak-anak yang memerlukan bantuan, khasnya ketika menyekolahkan mereka. Cucu-cucu. Kita tak nafikan ada tujuan itu. Tapi yang lebih utama, semakin banyak orang faham dengan penyampaian dan tulisan kita, dapat banyak orang manfaat. Future, dengan izin Allah, kita akan dapat ganjaran yang berganda-ganda selama buku kita, kitab kita dimanfaatkan oleh orang yang masih hidup. Ingat sabda Nabi, bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak yang saleh yang mendoakan. Okey. Jadi cara kita berdoa kepada Allah kadang-kadang melalui lisan, kadang-kadang melalui perbuatan. Itu sebabnya kita pernah belajar zikrullah itu ada 3 jenis. Ada zikrul lisan, ada zikrul qalbi, dan ada namanya zikrul amal. Nah, kita teruskan dengan penjelasan berikut atau bahagian berikut. Jika kamu memohon pertolongan, maka mintalah pertolongan itu kepada Allah. Nah, apa pula maksudnya? Kandungan nasihat ini mengandungi 2 pengajaran. Pertama, mengingatkan umat manusia bahawa mereka adalah makhluk yang lemah, perlu minta pertolongan kepada pihak lain. Bahagian ini ingin mengingatkan kepada setiap insan bahawa kita ini makhluk yang lemah. Itu sebabnya kita perlu minta pertolongan. Kuasa mereka sangat terbatas. Mereka tidak akan dapat mencapai apa-apa yang mereka hajatkan tanpa bantuan pihak yang lain. Itu pertama. Matlamat kedua bahagian itu untuk mengingatkan umat manusia betapa kuasa Allah yang tiada tara dan batasannya. Segala penghuni langit dan bumi tunduk kepada ketentuannya. Jadi atas dasar inilah maka manusia mestilah memohon sesuatu hanya kepada Allah. Sebab hanya Dia saja. Memanglah sempena bahaya COVID-19 kita ikuti arahan KKM, arahan ulil amri, pandangan para ulama, para mufti, supaya jaga penjarakan, supaya gunakan sanitizer, gunakan pelitup muka, yes. Tapi itu saja tak cukup. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Dengan nama Allah
Tidak ada satu pun yang dapat memudaratkan aku, sama ada yang datang dari langit atau yang datang dari bumi, kecuali dengan izin Allah. Itu sebabnya doa itu perlu setiap hari perlu dibaca. Malah Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz wirid pagi dan petang. Baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Insya-Allah kamu tidak akan ditimpa sesuatu yang tidak kamu ingini, atau tidak akan ditimpa bahaya secara mengejut. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Hadis riwayat Abu Daud. Jadi serentak untuk keselamatan ini, panduan dari doktor, orang yang pakar, kita ikuti. Seperti kita ikuti orang yang pakar dalam vaksinasi. Jangan dengar cakap orang yang tidak pakar. Kita ambil vaksin karena orang yang pakar vaksin beritahu bahwa dia bukanlah untuk mengobat, bukan. Paling kurang kita terhindar dari jangkitan tersebut. Dan orang lain pun selamat bila kita bergaul dengan mereka. Sesuai dengan hadis Nabi, la darara wala dirar. Jangan kamu binasakan dirimu dan jangan pula kamu membinasakan orang lain. Jadi untuk selamat, kata pakar, ambil ini. Dos pertama, dos kedua, paling kurang mengurangi. Selain memelihara diri, juga orang lain terpelihara daripada bahaya yang kita bawa. Cukup Islamik. Jangankan kita tak boleh dengar apa kata dentis yang pakar gigi, apalagi ulama-ulama tertentu yang tak ada ilmu langsung tentang vaksinasi sanggup memberi fatwa pula. Mereka ada ilmu tapi bukan bidang vaksin. Kita heran. Mengapa suara-suara orang yang tidak ada kepakaran kita kena dengar? No. Kita disuruh supaya patuh kepada orang yang punya pakar. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang yang pakar. Yang pakar jika kamu tidak tahu. Tak memperbaiki handphone, laptop. Jangan antar ke workshop kereta. Dia memang pakar tapi dalam memperbaiki kereta. Bukan handphone. Sakit gigi. Jangan pergi ke doktor pakar kulit. Sekedar contoh. Tak faham Quran, tanya kepada orang yang pakar Quran. Tak faham hadis, tanya pada orang yang pakar hadis. Tak faham akidah, tanya orang yang faham akidah. Yes, macam itu dalam agama. Tak salah kita manfaatkan kepakaran masing-masing, tapi yang paling utama jangan lupa minta pada Allah. Minta pada Allah. Jadi biar serentak. Ini yang Ustaz selalu sebut.
Selain sebab tabi'i, kita juga perlu kepada sebab syar'i. Sebab ada dua, ada tabi'i, ada syar'i. Nah, bab ini pula sila baca buku Ustaz Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1 tentang iman pada takdir. Jangan pasrah pada takdir. Ini sudah takdir, ini sudah takdir. No. Kita mesti berusaha. Yang dalam ilmu akidah disebut dengan ambil sebab. Bila haus, ambil air. Bismillah. Minta izin. Ambil air. Minum, telan. Hilang dahaga. Siapa yang menghilangkan dahaga? Air ke atau Allah? Allah. Namun air perlu diambil. Ini namanya sebab tabi'i. Sebab tabi'i, sebab yang boleh kita fikirkan. Dengan sebab minum air, hilang dahaga. Dengan sebab telan obat, mungkin jemaah perasan yang Ustaz ada sedikit tumbuh di sini. Jerawat batu yang tak ada matanya. Pergi doktor. Sudah 2 kali. Doktor bagi antibiotik. Seminggu pertama tak ada kesan. Pergi lagi. Dibagi lagi antibiotik yang lain. Nah sekarang nampaknya jauh lebih kecil dari dahulu. Mudah-mudahan next week dah tak nampak lagi. Mudah-mudahan. Mengapa Ustaz pergi sana? Mengapa tidak minta pada Allah saja? Ini namanya sebab tabi'i. Dan pada masa yang sama, mohon pada Allah. Itu namanya sebab syar'i. Sila baca buku Ustaz Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1 dalam bahagian iman kepada takdir. Tak boleh kita salahkan takdir senantiasa. Memang segala sesuatu sudah ditakdirkan Allah, tapi kita boleh berusaha. Usaha itu ada 2 macam. Adanya sebab tabi'i, ada namanya sebab syar'i. Sebab yang perlu kita ambil berdasarkan kehendak syarak, kehendak agama. Okey. Kita teruskan. Jadi atas dasar inilah maka manusia mestilah memohon sesuatu hanya kepada Allah. Kecuali dalam hal-hal biasa yang termampu dikerjakan oleh manusia, seperti mengangkat suatu barang, meminjam sesuatu dan lain-lain. Itu boleh. Tidak syirik. Sebab manusia mampu. Namun demikian, kita juga mesti memohon kepada Allah agar dipermudah jalan untuk mendapatkannya. Itu sebabnya walaupun ada 5 orang, 6 orang mengangkat almari, betul tak semua kita akan awali dengan Bismillah. Bismillah itu mengandung makna dengan pertolongan Allah. Aku angkat almari ini. Jangan bangga sangat dengan muscle, otot. No. Allah boleh tidak function, nerve, otot, jika Allah berkehendak. Itu sebabnya kata Nabi, baca selalu la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya aku, ya Allah. Tidak ada kekuatan aku kecuali dengan pertolongan Engkau, taufik Engkau. Itu dia falsafah la haula wala quwata illa billah, sehingga kata Nabi, la haula wala quwata illa billah dapat merawat 100 macam penyakit.
bukan 10, 100. Dan penyakit yang paling ringan dapat dirawat oleh la haula wala quwata illa billah adalah penyakit gundah, resah, sedih, gelisah, tension. Baca banyak-banyak la haula wala quwata, la haula wala quwata illa billah. Hadis sahih. Yang kita yang tak tahu ni berturutkan saja rungsing tak habis-habis. Padahal jalan keluarnya banyak ditunjuki oleh agama. Sama ada mengambil sebab tabi'i, pergi ke pakar, tak salah. Tanya orang-orang yang tahu, tak salah. Pada masa yang sama, mohon pada Allah. Sebut hauqala, la haula wala quwata illa billah. Okey, kita teruskan. Selain itu juga wajib diketahui bahawa memohon pertolongan kepada Allah atau berdoa kepadanya mestilah secara langsung, secara terus-menerus kepadanya. Tidak melalui sembarang perantaraan atau wasitah dari manusia atau lainnya. Perantaraan ini dalam Islam ada dua. Dari Allah kepada kita, manusia biasa, ada middleman, orang tengah, ada. Tetapi dari kita kepada Allah, mesti direct. Tak perlu ada perantara. Dari atas ke bawah, perlu ada orang tengah. Orang tengah inilah yang bergelar Rasulullah, yang Allah utus setiap zaman. Ada namanya Nuh, ada namanya Ibrahim, ada namanya Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peranan mereka adalah middleman, orang tengah. Matlamat kita dicipta adalah agar beribadat kepada Allah, patuh pada Allah, buat suruhannya, jauhi larangannya. Macam mana cara kita beribadat? Jawabnya tak tahu. Takkan Allah suruh kita beribadat sedangkan kita tak tahu. Tunggu dulu. Ayatnya belum habis. Untuk itu Allah angkat Rasulnya satu generasi demi generasi untuk membimbing umat manusia, khasnya kaum masing-masing. Itu sebabnya salat mesti ikut cara Nabi. Itu sebabnya naik haji mesti ikut cara Nabi. Itu sebabnya tawaf mesti ikut cara Nabi. Itu sebabnya wukuf di Arafah mesti ikut ketentuan Nabi. Tempatnya, timingnya. Segala amal ibadat pada Allah tidak ikut cara Nabi, ditolak. Allah reject. Ini rahasianya. Allah suruh kita beribadat, tapi Allah tak beritahu directly. Jangan cakap Allah tak beritahu. Cuma cara Allah bagi tahu, Allah pilih insan yang terbaik untuk diturunkan wahyu. Insan itulah yang bergelar Rasulullah. Coba tengok ayat 44 dari surat An-Nahl. Apa kata Allah pada Nabi? Wa anzalna ilaika dzikr litubayyina lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami turunkan kepada engkau Al-Quran, wahai Muhammad, supaya engkau perjelaskan apa yang kami turunkan itu kepada umat manusia.
litubayyina linnas. Allah tak gunakan istilah lituballigha agar engkau sampaikan. No. Allah gunakan litubayyina supaya engkau jelaskan. Sebabnya dalam terjemahan English ayat tersebut dikatakan to explain clearly. Allah turunkan aqimus salat. Itu saja dalam Quran. Siapa yang explain? Allahu Akbar. Angkat tangan. Letak tangan. Rukuk. Apa yang patut dibaca? I'tidal. Apa yang patut dibaca? Sujud. Siapa yang menjelaskan ini? Tak ada dalam Quran. Rasulullah. Golongan anti hadis. Yang kamu hanya pakai Quran tapi tolak hadis. Dari mana kamu tahu cara kamu salat? Mengapa kamu naik haji ke Mekah, tidak ke Tokyo? Mengapa kamu berpuasa dalam Ramadan, tidak di bulan lain? Semua itu. Mengapa salat subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat? Semua itu datangnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. To explain clearly macam mana cara salat. Itu sebabnya orang yang terlalu fanatik dan ta'assub pada tuan guru yang cara ibadatnya nyata-nyata bercanggah dengan sunnah Nabi, penjelasan Nabi. Bahaya. Bahaya. Nabi memberi amaran, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amal khasnya yang berkaitan dengan ibadat, tidak ikut cara kami, amal itu ditolak. Nanti insya-Allah sebelum zuhur Ustaz akan kirim satu video, hanya lebih kurang 4-5 minit saja durasinya, yang menyebut tentang perkara ini. Dengar baik-baik, penjelasan orang tersebut sama tak dengan yang Uday jelaskan selama ini? Jangan dengar Uday saja. Dengar juga yang lain. Kalau selari, silakan ikut. Itu sebabnya Uday ingin jelaskan lagi-lagi dalam buku Akidah jilid 1. Ustaz ada sebut. Rukun iman ada 6. 6. Tapi bila yang 6 ini diperkecil dijadi 3. Kalau 6 itu namanya rukun iman, yang 3 ini tonggak iman. Pertama, tonggak iman ini tauhidullahi wahdah. Esakan Allah dalam beribadat. Yes. Yang kedua, ar-risalah. Yakini kerasulan Nabi Muhammad. Rasul, risalah. Yang ketiga, al-ba'tsu. Kebangkitan. Mengapa 3 ini, 3 serangkai ini disebut dengan tonggak akidah yang paling penting? Dia membawa makna. Dalam hidup mesti beribadat pada Allah. Ibadat mesti ikut cara Rasulullah, ar-risalah. Untuk apa kita beribadat kepada Allah ikut cara Rasulullah? Jawabannya, sebagai persiapan menghadapi hari berbangkit. Apalagi pada hari itu mahkamah ilahi yang paling berperanan. Hakimnya Allah, saksinya Rasul. Bila 2 pihak ini memihak pada kita dalam mahkamah tersebut, syurga tempat kita. Tapi bila tidak memihak, neraka.
Na'udzubillah min dzalik. Senang saja sebenarnya belajar akidah ini. Tak usah pusing-pusing sangat. Itu sebabnya sifat fanatik menutup sama sekali, tak mau tambah ilmu lagi. Apa yang nenek moyang buat, itu yang saya mesti pertahankan. No. Kita tidak bermaksud menyalahkan nenek moyang. Orang selalu katakan bila kita cakap perkara ini, tak hormat guru, tak hormat. No, dia dua yang tidak sama. Hadirin dan hadirat, kita teruskan. Tidak ada orang yang dapat memberi manfaat dan mudarat tanpa izin Allah. Yes, itu dia kesimpulannya. Daripada andai kata semua ketahuilah olehmu, wahai Abbas, Ibnu Abbas, sekiranya seluruh umat sepakat memberimu manfaat, sesuatu yang berfaedah, mereka tidak akan mampu memberimu manfaat itu. Kalau Allah tidak izinkan. Sebaliknya, wahai remaja, Ibnu Abbas, sekiranya seluruh manusia sepakat akan membahayakan kamu, memudaratkan kamu, mereka tidak akan mampu menjentik kamu kalau aku tidak izinkan. Yes. Apa maknanya? Rasul menerangkan kepada Ibnu Abbas bahawa sekiranya sekalian umat atau makhluk berkumpul atau bersatu untuk memberi manfaat kepadanya atau sebaliknya, mereka bersatu atau berkumpul untuk mendatangkan mudarat kepadanya. Namun semua itu tidak mungkin akan terjadi kecuali apa yang telah dituliskan untuknya di Lauh Mahfuz. Oleh sebab itu kita tidak seharusnya terlalu gembira atau berduka terhadap sesuatu yang dilakukan oleh orang lain terhadap diri kita. Mereka janjikan keuntungan untuk kita. Jangan terlalu gembira. Mereka ancam kita. Mereka ugut kita. Jangan terlalu takut. Sebab itu semua tak akan berlaku tanpa izin Allah. Karena kita yakin bahawa segala-galanya adalah di dalam ketentuan Allah. Kalau di dalam ketentuannya tidak ada keputusan untuk memberikan sesuatu kepadanya, niscaya dia pasti tidak akan dapat memperolehinya, walaupun seluruh makhluk bersatu berusaha untuk menolongnya. Demikian sebaliknya, kalau ditentukan bahawa ia akan mendapatkannya, walau 1000 halangan, pasti ia akan memperolehinya juga. Ini sebagaimana firman Allah, kita baca sebelum kesimpulan. Wa yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlih yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Dan jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan padamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia, yakni Allah. Dan jika Allah menghendaki kebaikan bagimu, maka tidak ada yang dapat menolak kurnia-Nya. Dia memberi kebaikan itu kepada siapa yang Dia kehendaki di antara hamba-hambanya, dan Dialah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Begitu prinsip kita. Nah, sampai kita kepada bahagian kesimpulan. Pertama, walaupun pada asalnya nasihat ini adalah untuk Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, seorang remaja, sepupu Nabi. Namun prinsip pengajaran ini
Prinsip pengajaran dalam hadis ini adalah umum yang juga berguna untuk mereka yang dewasa atau yang sudah tua, warga emas, lansia, golongan lanjut usia. Jangan kita kata ini untuk anak muda saja, enggak. Ustaz pernah tanya, ilmu agama ini memang perlu diketahui oleh semua, yang muda ke, yang dewasa ke, yang tua ke, semua perlu. Sebab agamalah yang dapat mengatur hidup kita. Sebagaimana doa Nabi, Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Ya Allah, perbaikilah agama kami. Sebab agamalah yang dapat mengatur segala urusan kami. Tahu makna agama? Agama bukan bahasa Melayu, Malaysia. Juga bukan bahasa Indonesia. Ustaz pernah tanya pada dua pakar bahasa Indonesia. Pertama Dr. Daniel, yang kedua Profesor Hasbi dalam kitabnya Al-Islam. Agama sebenarnya bahasa Hindu lama. Orang Indonesia kata bahasa Sanskrit. Sanskrit, bahasa Hindu lama. Agama terdiri daripada A tambah gama. A itu tidak. Gama itu berselera. Kucar kacir. Tak menentu. Tak teratur. Gama. Agama maknanya A tidak kucar kacir, tidak kucar kacir. Tidak berselera. Lalu apa kesimpulannya? Kesimpulannya adalah teratur, rapi, tersusun. Sebabnya orang yang apabila agamanya mantap, tersusun saja cakapnya. Tersusun saja tingkah lakunya. Sopan saja cara berjalannya. Sopan saja dalam dia bersikap. Baik saja cara makannya. Baik cara bercakapnya. Itu makna agama. Ini yang dimaksudkan dengan ad-din, yang kita artikan dengan a way of life, cara hidup yang disusun oleh agama. Agama ini datangnya dari Allah, yang dibawa oleh Rasulullah. Walaupun semua umur memerlukan kepada ilmu agama, dia remaja ke, dia dewasa ke, dia orang tua, pertanyaan Ustaz, mana yang lebih perlu? Sweet 17 atau sweet 70? Mana yang lebih perlu? Yang umurnya 17 tahun ke atau 70 tahun? Bagi Ustaz, yang lebih penting mengetahui agama ini sweet 70. Sebab tak lama lagi exam. Mukar wa nakir akan tanya, man rabbuka? Mukar wa nakir akan tanya, waman nabiyuka? Wama dinuka? Wama imamuka? Macam mana nak jawab kalau tak ada ilmu? Yang jawab itu bukan mulut. Allah berfirman dalam surat Yasin, kalau tak salah ayat 58, ayat 65. Ayat 65. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Kami akan kunci mulut-mulut mereka dan yang akan bercakap dengan kami tangan mereka yang akan menjadi saksi kaki mereka terhadap apa yang dulu di dunia mereka telah usahakan. Kata ulama tafsir, yang jawab itu amal kita. Okey. Jangan kata kita tak perlu kepada ilmu. Yang kedua, memelihara Allah berarti memelihara agamanya. Memelihara agama berarti menjadi orang yang menuruti hukumnya, mengikuti peraturannya dan itu tidak mungkin dapat dilakukan tanpa amal bakti, usaha dan ikhtiar melaksanakan suruhan Allah dan menjauhi larangan. Usaha. Jangan alasan kita ini sudah takdir, mak. Saya ni begini. No. Memang kita tak nafikan ada takdir Allah. Tapi takdir itu terbagi dua. Ada namanya takdir mubram. Ada namanya takdir muallaq. Takdir mubram memang pasti. Macam itu tertera, macam itulah yang akan terjadi pada diri kita. Tak boleh dirubah. Contohnya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap yang bernyawa mesti mati. Tak boleh minta pada Allah. Ya Allah, tolong jangan matikan aku. Yang tak mati hanya Allah saja. Nah, yang kedua namanya takdir muallaq. Takdir yang tergantung. Dia akan turun sesuai dengan timingnya. Kepada siapa, bila, hari apa. Nah, terhadap takdir muallaq, kita boleh, Allah boleh rubah jika Allah berkehendak atas permintaan. Itu sebabnya anak Umar ibn Al-Khattab yang juga namanya Abdullah bin Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhuma, apa kata Abdullah? Allahumma in katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Ya Allah, andai kata engkau telah tetapkan di dalam Lauh Mahfuz aku ini akan jadi orang yang menderita, tolong ya Allah, tolong hapuskan takdir itu dan ganti agar aku jadi orang yang bahagia. Ini doa Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, orang ketiga yang paling banyak hafal hadis Nabi. Setelah Abu Hurairah, Sayyidatina Aisyah, isteri Rasul, yang ketiga Abdullah bin Umar ibn Khattab. Beliau berdoa. Ulama akidah banyak gunakan doa ini sebagai bukti takdir muallaq, takdir yang tergantung, yang akan turun sesuai dengan timingnya, boleh diminta. Sesuai dengan hadis Nabi, riwayat Imam Muslim, hadis sahih, yang artinya antara bala yang akan turun sesuai dengan timingnya, dengan doa dari umat manusia dari bawah, berkecamuk di antara langit dan bumi, takdir akan turun sesuai dengan timingnya, doa menolak supaya jangan turun. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Itu sebabnya istilah orang-orang tua kita, doa tolak bala, Islamik istilah itu. Apalagi Nabi bersabda, ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa itu adalah senjata orang yang beriman. Bukan doa saja, termasuk usaha. Usaha. Dekatkan diri kepada Allah, niscaya kita akan selamat. Nah, yang ketiga, para remaja hari ini terdedah dengan bermacam pengaruh negatif. Bergaul bebaslah, dadahlah, inilah, itulah. Sungguh banyak di kalangan mereka yang jatuh ke lembah kehinaan.
Mereka sebenarnya boleh mendapat pemeliharaan Allah. Sebenarnya boleh. Tetapi bagaimana mereka akan mendapat pemeliharaan Allah kalau mereka sendiri tidak berusaha memelihara Allah? Tadi kita dah sebut. Jika kamu pelihara Allah, Allah pelihara kamu. Jika kamu tidak pelihara Allah, salat tidak, puasa tidak, bergaul bebas, muda-mudi, macam mana anda harap akan mendapat pemeliharaan dari Allah? Pelihara hukum hakam Allah itu syarat untuk mendapat masyrut. Masyrut ini apa yang Allah janjikan. Nah sekarang kemana-mana boncengan dengan pacaran, bergaul bebas. Pelihara Allah ke itu? Jangan harap awak akan dipelihara oleh Allah. Sekali lagi, ini bukan hanya untuk anak remaja, tapi juga untuk warga lansia, lanjut usia. Pelihara Allah. Niscaya Allah pelihara kita. Dan terakhir, setiap orang tua mesti berusaha untuk memberi kepahaman tentang konsep yang terkandung di dalam hadis ini kepada anak-anak cucu cicit mereka. Perlu. Ini nasihat dari Nabi. Jika mereka dapat memahami dan mengamalkan konsep ini, selain tugas orang tua akan menjadi lebih ringan dan juga insya-Allah para remaja mereka akan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Itu sebabnya kalau Ustaz selalu dipanggil minta sedikit nasihat bila ada keluarga yang akan melepaskan anaknya pergi ke overseas belajar, London ke Amerika ke Rusia ke, Ustaz selalu dipanggil. Ustaz akan gunakan hadis ini. Apabila mereka faham ini, Ustaz kata, awak akan jauh daripada pandangan mak bapak. Tapi jangan dikira apa yang awak buat di luar negara sana, Allah tak tahu. Ini. Pelihara Allah, tak kira di mana kamu berada. Allah akan pelihara kamu. Walaupun kamu berada di London, walaupun kamu berada di Washington, walaupun kamu berada di Korea, Allah yang pelihara kamu. Syaratnya, kamu mesti pelihara hukum hakam Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami dan jadikanlah kematian kami nanti sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil pada pagi ini. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan ya Allah untuk mengikuti panduan nasihat dari Nabi yang walaupun pada zahirnya untuk remaja, tapi kami difahamkan dia juga untuk kami
golongan walansia, warga lanjut usia, supaya kami dapat menjawab semua persoalan mukar wa nakir di alam barzakh nanti. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.